mtokoro buyobo igale ro tuwajire korora malisero tmogeteiga ose ana bakuru abara kurusia senke ndu barabole Nyasaye no ibo bwanjani atoiro bwanjani totenene irie mbura paka tuwa ikireiga ogo kune lazima akomenya ne bahati ande nabonye gairi sana ituko lyo mwelyo ana betali zete buyeiga akajaga soiga alime tukajake safari ne ekereli potie ko rukijate igajirumu director igajirumu manager omonene bwe factory tuarenge isho okonga kiresimi na lengo chese bibanda bindeiga ondenga njwango ochase kibanda kya KTDA bwango ngakuminga lero na kimane janga kire esimi na igwe nkora yane enda yane igo yaibiyanye kamono inki gosikia beyi rona muikerete ante tinga kero muinawe gali eroro kango cha gete sabali gochi Nairobi oigere direct salenjera mogende kijato nkieke mogino rali dona direct manager kaenda kuchiari ngatigara muligere tingwe igami ni yakwa nono gosega arota onde ngagenda ke inote nina naona achiete lakini ndio tijanya lekana kama tayari igali iko koronga te goika yenere goika jana kanyora banda kwa ikeko Nairobi ntwa igete kijage bakura itu akoleta mambia ya mara kwa tukaiwo mobere lakini ana chura konsal kan wibere moko ana tamali kondeli iga naende gili bageli iga abana bamatinga na romba kiruya abana mbale abayiri baya abandi bamunyomerete abandi barabakoyoye yani abayiri baya generally amukorere mungana maya ninjemali bagatemera bausinya kugeyo oyikwana kurungu igande bina barwa silisango nga entaya ya abayiri berike mwakonyire so much ebintu ebindi kwano zilambuli aya mubyeka kurwa senkaiga mbuli bantu babereiga ngende so mugambi ali onda tarasukaiga nindo je kwa kipa je tunjira Jones abantu abakristo baminto bonso Muhammad sallallahu alaihi aboge merobara nasali baro je mura nindo je sekra bire nomora please kamera anje mo kala mele asili ngoy gumure timo kora ekwa ida yal neje to therelia akimo tu anje to akora to kora kesini ni ga turu to je sumole gana kambuli oyo masenkamba tebal ngaki ono yo ngakiga mwaka telisi ingane eli mwegalende bayigolere olenga lia ko nune kamati na ko ile bono bono manyene nka mumro manenke yigo yo mwabo galandaru mwaka nyaura uko nalingane eli moiga tani kurwa guto to gende kene ko mwangi ko ngale tule gende kega kuma koiran Wiyamono mujakirugo soko tonyorera libaga na intue tulire nonya twariririe kigwiki ekibere andi nabo togenderete kurira paka twamwiraniri nse yeriroba une mbusuro kiara bibilia egoteba ng'a ekero omonto akura akoirana nse yeriroba une mbusuro asa amarieta mbiterisio wembo oyo omokwande antini akombwatie eria kabere asoko iguru mumuro monene naranyaura ono rende anje buna natebigwo mwako gega tinko chama nitingo renda nande beta bautiende ono chete gete goteba litanga ni kabisa ngambia mono etari na kerengo kuna ba minto bakwanire mwatemire gotobwate sisana kandi tigakero yomo kuibange kuri moyo
okwebanga nkori ng'aki ogende ekanisa. Okay, notagende ekanisa otwara obwanjani n'abantu ense yonsi. Otwara obwanjani n'abantu ense yonsi ekiarentire abantu baminto iga omwalimu nanya mambi nande twakwana mambi nera ali muhaye n'amatebi ng'ankorora abantu buna bagocha senge ekyo ogokorera asi engiye ase abantu bono rende nare gocha goteba iga nche nare kobasabera omorogoba omuya mpaka obotuko obuya tinkweba gotebia omogambi oito James Mankinda mwesipiti ogeti nyabuto yani bakoberaga n'abandi mbaronde yani bakoberaga yani barabamine tikabisa batoberesi kakina ariko basaba abantu baminto buno ogega kwana karomo chiamani bwemerobiriye umuntu ajije gago kagamba no toko eni marisera asenaro agenda onyora matanga ari goikera buna abantu bari bari gago chirugo lakini abantu narora tabaka tuibange orosio gusani getore moyo ngira neso yo minto mantini inare wate nani mami na wate ngaremereria tubeka abana amo tari ayo kweko ko babeka amo abana ba marisera tubabeka amo umoribori ngwaro mu murabunarira alitabaka maliga mange mono marise tware misa toba ikange chindu guchiano mo chiomo kwa to ikamantini ange tomo ikange bunera nyarekane erinde omoremi bono tigankurire igo asaye numuya tubwate sikorbono bakatoya ni marisera tore piriere nene gaki mambi nchu nande iga kora nyore nonyare komenta una gwata konyire yo minto mo chiamani bwemeroberie n'abasoma ade mambi nchu nakende epiriere tubwate nene ni nambe bekire yoboremo alikichabe etoko batebyo omaine boisaine ebiti ingo twara amange yamano soko nginyora buno mumuro kabira monene gochese nyaura nero mumuro monene tubwata yamano soko nginyora tubwate sia bayiri n'abasani yani abantu baminto n'abayamule mwato sukiri yamano senge jo byo bonge mwakorera senge iteli sinaba wakire mono sana tigambori abayiga gakibantu batatu yiga kamara nje karamukire naso mugambi kobori loyo minto mugambi Agostini areto mugambi Makinda abande yiga turoto koraga ntware ngere koraga siniga ekana tambuire muga kogurukunga Samuel Ogoli na bale kasi ninka kete ya Fredi na endo mwana wa ene ro kora mangana makongo ali chabe ntwaka beno muga kuri kurta kana bana mara tim onyogenda ntwaje ko mugoja iga chiros asale koranje igona teketaje gocha bantu ngonya barabana banyora bakaba yamono bako manya mai na baitani mumuro ene ro kora mangana ali mono nero baire kali nero kora mangana mai nande na ala kuna goja baka butu mwa korio kora ikosu sanyo ichari ro chire ama yaya mugwa tukuru mai kama ndukara toke na bako birwa kabaga ewe igambo uri mwa korio ma cosmos momanyi ore korera igale korera ona iba kabaga kwa kama igane korera yo mwaka Fredi ajeiga arore kane kera mamiro ibolera tobore ne korera ende kurokunga oburu kai ndile nyumura ajikorera chibere njugo cha olipia biji korera Jones mambi nabo ira tobore mura akona lingane limo iga ikere twali ngena inu finally saba ko bakola Fred ngore na Julia Sonyoni na ya kai liwala bayual unaweza ukasongea tu mbele kidogo korwau manye korora ogenda kapindi akandi nataka tokole bwango igo abantu batararosa tokora ngantu batakta ya mwana seri baga ba minto abairi bechinge nto chonsi manokorera yane matini na bana baye igamba tebi ngapole ntara kuana ganye tambulise Cosmas yo momanyi kagere mumbugali ochi matini neko rayane urwa somo na Marcelo yurali Marcelo namumanyire asama tukukurwa nyomerete makabona gantu manyine ande ni manye tubu ya bwaye ono nabona rote banga kolera
na arorire kwarĩrire gaiga kwarĩra tabaka kwarĩrire ga abana bane tabaka barĩrire makwĩri abantu bagoteba ng'ana makuru igara makuru ekera umuchurio muino uciurio mahati lakini ekera asiri kuongo bara makuru igakaba bona bona reko tebanga kolero kolemereri kolera marisa rururo naye watigaire bona nabo gwatwarire gasi ko mwikiara konya none ko triko rekananga igo kale biashara biaye abana bamaitenga no mule lakini bona kuikababe bago kuligereri barwana aina bona reko tebambia mono ase amayonspi aya mwakorire amaene nabona asomire nga ogokora amaya n'egintu kia maana amatanga nari arabe utarra banda no manyanga no musabana lakini onyerera abaida mambi arorene kago pega siango gintu kende nare okuana igira be batiembe kero mwana kwinya sora soire buhu era be batiembe kero mwana kwinya sora soire buhu so mwana bwa maru soire buhu na banta bange sana ata ruari kuna marisera ruari wa ekiagra marisera ekera ruara iga aru agenda nyakitari epi yegaje ya 2.4 million ya rego tokanga naye ama ene twa singo tokachiale ngwa kanirwe goto kachialenge chiakana onye tari abaga babo kione ba kolire gasingi ya sabana babo marisera iga ruari gu dispensa kimugwa kanisa nyama segara kwenda ruari gu okogenda nyakitari ne pia agenda ugeni okogenda Kenyatta akorire busungu lakini iga agenda nyakitari yarenga asa tabe paka abantu abange batana kogenda oro asingenjo kero kendo yobulimo nare gotebanga muntu ndore ga ikiara una tulega tuli kinyumba nge chonse yabo machoge na isiko ebirenga ibia ubeka sabana bao una abakione babeke birenga sabana babo kono baba konyire naende kuikira bono ikayara kanirenga okobwata abana baino kaboko nigenteki na tebire pole kolera pole emereri na bantu bakole mereri pole mumbuli kobo lakini emereri pia mono omwana one karisma dizer eso mumuroma ne pia mana siri baba yetana bicho huru uyomba kandi kano gimba nya bisunguru amwa igunende kolera senyombe nene ase umwana mukwa tangani asa tata bakwi ndaira ningambia mono ase oseni marisera nokumulinda wikachinga kiechi ikiagera marisera nyoro tunyurire yale kolera nande yari umwana umamire bumachoge abo igonere bungina rumire bumachoge mamo mwabone kasi niya utotigira abantu mai inoromo wako utotigira abantu maiga igisarukia marisera nkegenderere witira sabana abatutire mai kono tinga kechi naboli wa muligo chekegera makweli na nyora ngatamanyiti usacha molemu na mukungu molemu ole n'abanyagitari nabo barabale musana asuko barabantu lakini kire basiru kulira bale ole n'abantu barabale mwitire yonse kero lyekire nyomba actually nabeko beta bauti kono kolengana buna nyasaye atubangire tekero yo moito ekolera no yarenge wikira twanke usintwanga no yango wikira kolengana buna nyasaye atoete vipimo awa una ukuwa na samaritai kono nkige kogera nkende moyo na yole moyo na ndengo ikali nde moyo usinaye ngo ikali ule moyo titomanye tiekero nechingaki kulende twanyole luliba geri na nyasawe to tumuli yali Yesu Kristo oyo bwetego cha kututolia kurwa kigurube kya kirengencho kyebibe ne bantu arara ne kolera yararire eto kinge to kurara aso kwegena kero Kristo agocha ira bamo woko kuboki wako genda iguru
echinga kituli no moyo echinga kiwatelibaga yendanga ase nyumba ya Nyasaye tumulere nero ratokonye ore nechinga kichu moroche nse yiteta abanete abantu bagoitwa abandi barochengane basorigo lakini bakunyara kwa bagusira sengecho yogosaria yokomocha gwitu tunyare koba tokoba tokumuburi Nyasaye atoboremo ingenda mangi shukrani yamana nari kuburi nditari kogende tangazo nero muambire kubikenene ekujikokonya nawe tikakogenda kamuranje ntuaburia ntue kwa mokoyo ye Fred akwane ekera ngubuna kolera yo mwadio oyo mokonyete mono Nairobi mwa kontuka sale ojugo jaiga na irani yo Jesu Muska Agustino to ndike teke yao Yamono aselibaga, and I'm very much humbled as an enchoko to organize na omokogo chinki because I'm the smallest. Nincho mokomoke mono, lakini mwabeli moko nyolalibaga na irani ngambia mono. Mokoyo ne malisera asaba kowa nesinki konyandara manyonde bwensi nera na tangante kumanya imatege ko gara na tangante kumanya ononga igatanga nanga ikanyora kana na tangante kumanya nande na umotanga ni kumanya nka asaba kasenke. So she was a great friend nande katu anyora tu mwana ito motangani. She was the first one to come iko itali mosane maneno lengi. She was a great friend. I've lost a friend. Nenchina wo ndina mariga manene. Na bere nkujiria mariga. Abona go saba. Okoyo wanena erba ati kom. Okoyo numati erba atangante go changa kom. Iko gote mokoyo ne pole. Asogo siria mwanchoe. Yasa ole goro. Eto alko basabiranga balemi. Abana bali ba mokoyo ne. Abona go sabanga Nyasaye abamulembe asibirengerere na ndabe gakubalemya singenchi abantu abange ara abona go sabanga Nyasaye sini mwezi kwa utulivu wenu na asobwanja nyoba namono naberege nkorase asenke gakutabaka mpaka ga nkene nkaya masikani anyamako yano kwara bateba nasengenje nene mubwata masikani amanene nakekora naino abantu bakubasika abana go saba mogendera ko bana masikani yasaba munainu nyangi ya mokoyo ne elene ko erabuya moseliwe mole boyo sotigaras mole. Thank you so much Amechi tigambo uli na ekodanero na rangelia mwa kuntwe katimu sina kusaidia kwa soka mwana yani bona alikolile ya omwana na kianga gutenera omwana David Ontweka maitelise ngikora je ukwana namoro ke kolero kumiri sana inchu abono na sabira mabira nande na temire we correctly aya kako na goja tembe ke tangasa atinde gutena bono ukwana tangasa nande kubeka ya mambi asenge incho miro lira tabere menge nande rokana kobe eritaiti yake papa baro como sasruti tu oyoga abono yo jakabana intu amambia aba sasruti bane baje kutabakali abange abato kolimi sabono toja kujakane mirobel 15 tu igoro 15 sano igoro misa isa nemo kulire na ritu botoka ndena manganande kuna ajabu ati kulinga no kwa family njena tanga asire ekiale ngo kwa family nga toja kemiro lijise tu weka jinse nye isano toja kemisa alafu kurwawo saste koera kogende ne program no yarenge mwayibo bandonya ukona bara iteni kintanyi kwana senyina yikwane boire atobwate teni ya 2.22 million base ingira akanwa ngira ikakende musende mwatokonya kubasangili twasangilike akini mtora ikera mwabuli ukamuranje mambi toje kokole dikora nyago kora anyembo no ko tore ko abatoi ko jana ko mambi taje kora abuli ko dikora nyale kai ndi tokonya yamu. Thank you. Nanti naik ngam manasi di mana ada cuaca asal kuana sengke di tangkor David Dondeki
lini non cheka na unaiwo korang kiri ukwane lita dangu ene lakini usabiro kwa bena kai kara start ro goro nasi ni muharaka lakini nende sengenja sabiro kwa bena nanchi nje tingante berende pole nene wacha senke disi Nairobi stamina ke rando mwana wacha senke mama na bali go chara sengenja lende yo kanyare rio na kanya kitali utapaka stamina tena obogo to kusia sengenja lende aku luar na kanya kitali tingante benga abana arira ba matabara senke ne kuguskoro kanene na wanjane ke na ngamwanjike mama nyari ko gorara na ko bakuina ega to avera no mo goro mun kwan nero mun kero ga te vira ega dini dara no na ko sarra ga kero para gidi kora ve to chama singen chia ko kone ano je kolata ne di vekras ne kita di singen chia ko tin ne de mai go ina ra ko bo ko er tapi to ko ba ne di na ko ba to ko na dia ke sera na ko ba ko ko ngati ang ni ngi dim biam no to my father I'm very sorry for what has happened. But take courage na nyasaya na ro bogo to konya tens. In laws one wa sinki ko le gina to be to kwan na be ni ka pole ya ko nyasaya bogo to konya. Na indo mwana ko kara se Janet kasi so yoro mwana ko be ko kara so mo na Margaret. Dia mana nyasaya ba konya. Jamano sana. Jamano sana mangana maya. Mangana yo ko sile ko ne ende kwa konya so mo. Kono tru ko na kitu ko tania kigande te oyo minto muskagusti. Yes. Munyakiro ombia seri baga. Aba mwansi mwakire ko tolere simbia mole. Chebuna mwate biura usino huko momanyi. Oyo rairo mongino Yesu chama sera no yo minto mukamuro minto. Ono nale ko irali bageri ndangerie abana bamukua oruwa kinyombe ikinde orumwa mumanyi ukenyanzi obosire omuguche bwonganga oyomo mocha muri gukwana lero ere buge oyomo tindi gochora kera mochi mwatebanga ochorire muna bamanyaine oyomo koru kinyombe kinatacha koramba cheti igon ko genda ndega maro umumanyi okiro yomo obosire andi ke tonkeri monta gukwana omuguche okenyanzi bwonganga njugocha gonda ndiko bateba muna moiboire lero kuri aye chenje sana okoro omuguche tayo okenyanzi onde tayo robera ari mobwatu ocho muswati olia bintu biri bikubabwata aye kujikorora kanole asegete merenga ali wachaga ono oyo gakoro ku Stephen nyanga ubusire nere oyo mwa mukwa omonene Stephen ikaranza nere chenjeti oyo gakoro ku chochi onsongo onganga nere okubwatia omugaka kirioni mokwa asitule oyo akoro ku Samuel omweru momanyi ise lero okubwati soyo nari nando okira okusaidia oyo yakoro ku Andrew Mandere omokochi mwamukwa oyo akoro ku Anderson Onjonga igo bacha babere nganya onsie goli nere no bunganga nero okubwati mokwa ukwana koyi ono ntagete koira ntagete koira libagari kemono ndeta abande bakokonyire monaiga omira ntagete korro omonto oyo mokurumira tindi gochora onyaura obogonko abunde abantu bamwamukuwa bonsi pirero njogeka omonto teyo gukwana oche mongiterere keboko okegoncha ma oyo ndo kira ko rubo omira tayo ngaya utoto na alikuwa magana okegoncha mwalimu wocharo era tata muntu tayo gutumu abana bwo abaminto gaya igo tuli gutumonde
Ndagĩtarĩ arona tari gũkwana. Icha atio matũra manora kintu gũkwana rero na nene ya gũkũ. Oyakorokwa omulisia Julius Gishora ong'ang'a. Oyo bong'ang'a. Mochokoro bogongo. Mochokoro mukwa. Oyakorokwa Wilson Yatuta. Ekayane nayo. Ocharo. Oyo. Oyo mwaka Richard Chuma. Otote elinde. Igaro yo mbera. Oyo nere to sinyaine nera nere to menyete koma. Oyo no mwaro pia oletaya. Oletaya dono so retaya. Igari retaya to ne dire songo nga retaya. Retaya mwari Joseph Mwangi oyo kegonje. Ngaine ebire. Ono ntake intuate kondo de kwa. Gara se lokia na limo. Ere chenje. Mwari mutoro juno mogambia ndike turwa. Chenje. Omwari mungu mutiana. Okay. Otebi omwari mwinjo. Public demand. Yamono mugambia sinjwiri baga. Aboibo yamono mugambi weke joro yo mutemi soko ngari baga. Ainje nanti ni na Maria Tamwan Joseph na Kiawa. Oloralde mo na Marisera. Nigare oyo minto. Ainje nigaro musangione. Ekiagera omwalimu Martin erekta nigare musangione okemo. Nigo toigore tunere, tuakina nere, tuasoma nere, tuaigas nere. Ono musangi kore, wawons, atwenso tuaikiaga. Yamono mwaro kimabune Kenya yate wana ko eri bana ko iga bande mbani. Bono tete koleta bitu ale nere komiti. Umugambi ko moreta arenge. Lakini ga kwali ni memene hospital. Ogeti David. Utama nyana no montomo nene bwe serikali. Lakini akatokonye bitebi. Kala tuara bantu muna. Yamono mwambia soko ngali baba. Njenda kina budongoro kwa. So bwenge na terega. Wanyapa ye familia ane. Wanyapa ye family nene yo ya mwako getia olori tata. Anja matata na pole. Ese familia mamukwa. Mono ese familia sokro ya nolo kwa Martin. Soka nyoro kwa ngogo ora kwa musana. Uliende. Entona yana kotera. Ala Tanzania ba dana nyasa kari kurusima boss. Asa ne romanete. Igatumo tigeronsi. Andere nengo ba request. Ona ba mwatire kule amagokoroyo. Mosa mere familie. Elinde nyara ko stamiri ko ngo ba ano lile. Abana ariko enda no mo magoni. Igore pi onare ngata ko request kokoro nga anyake koera. Wala man ai ka ukwana. Anye pi de te koera. Abako ta kuturange nande pata. Elinde tumane ko ligere linga ati ko ko le pi. Ikagara nini nyolete. Wale mere idea soko kange rumongi no. Lakini ese tutare ko nyara Ngo saba. Kanya matanga ya koera ba minto. Ande ko cha molimo. Ele to nyara ko cha. Wa kisana kwa ko de ti. Yamono mugambi. Ono abachukuru bamukuwa baraiga abanyanyingo n'abange. Ebago chakoletu manda. Lakini asengencho Marisera nena bwato yo mwabo. Olitaye to munyanyingo. Victor Bosire. Aye kwale gochicha etageka. Victor Bosire igari taye tenero munyanyimbo ubuganga nanje tingo sieke rusiko. Umongo no mitekera kale ko eni. Era torochi amanye tekende enkomo akwane gieta gyo. Muya mono mugambia sire ko ngali ba. Gito ko ndekere kwa songa akwane gieta gyo. Awami ndomwe se mwachira watu wapole
ate vile buya mono asenge njojinsa jitayo to kwanera mange jefik huko wakambosire mati noyo mintu walisero yosira homo winone eko era mati noyo mintu buya baleri nyanyi mbali ya KDF lakini rende miaka mne kwagenda ya era kairana wano jeno mwaka bweke nyoro asante wano jina aja kumutiga ujiro rabta ko ngake ngumi na kore yi omugambi koranje senior assistant chief worogongo mere atusukia sana abantu baminto baras chief karibu mugambi mbe mono sana kamati iri abwate mirongo iri abairi n'abasani byemuri ninche mbatebia mong'ana tagocha kobasoma kiagera mwarueta saa 5 abono saa 11 undo tabwate kende tarayo maji kaliboyo so mo director uri no mutata mukali lakini no musani abantu abamo kwa bose n'abasani bandi kwa miaka yase ko amanya isero yo mo director togote pole na wana babo inara bana babo na bakorera kurwa na yoro na ichekero tato mitasi traona bale ngai I understand the pain of what pole sana bono na binsi gute yikira igo ni so titimbu atmana mange mwarosire murali kende ihota tekorangeria bantu babere boka oyo mato kwa mato kolige ndokenga musio muchangu tono gupunguze pili iri mwatebe karega kansala chu Mbimbi amana siri baka yagira libagia liga na ikendere mono era simok sanjo na ke gori tiane libwe lingo nyorore tatamoke okzani tiango te kola sogo sira koma komoke ole sana kama tu asomete naye kaiburu limo kana nyangi limo atuanja ina pakabo tiango te pole ntata makole nya por muksanjo ora so sira koma ya saya tiang kobra nimbwata ofisi yalia bali ba ofisi yana tenanga semule bali ba kawe ofisi moro bangire gutenenga ngababo awocha manyuria ona bali banga na kunta giti John karai mukio kabako igosa no molise mapito jito ko ali baga omoro na acha manisali telia bantu iga yawo sira kara saliuti acha mani olubiro kese ni jugo chibuone itanga tiangira dia ngala ya nase ndu ya nefe kwatu mukwa na bana baye amone familia ya mukwa ingi matlaj abai bai ta mwa choto ngora asiduke ya lero ya mukwa na sitere yesu mwesi biamole na ile jona tera ngaya sa ti abai ni ngam biamono asa amwa tokore ile kugumo ngina marisara ralite weikera lero na to mwete to mwikiri agiga wana sama ke asitukulia mambia kwa bari kandi na inde wetu mwika so bonge waliwata acha watu watoka ile to mwa mambi tomo ya maskani ya dia ndama kama majengo watu yabanga igere kosa uiborwe lakini tuanza kwa nduna maskani singo ni marisha ile tubuya ende urura so experience negeni nenga nyangi ane chaye bila kwa kama kama ndio kunawata jana mono ndate nga kundu ya ne fe
Mate watemile sana. Abantu watemile sana baidi. Wasani watemile sana. Asoko lega watemile sana. Lakini onyo nyale kana yale nkango ya nyale kan somo ni wada sura. Tilibona singi njobo rweide. Oraje yatoitabe. Abana bane bamatini abachokoro familia mu kwengima itabanga ki muate mete kwesi tuate mete lakini anyali kana yatoitabe bya mu kibazo bali. Thank you ndatokora rawe lakini nindo che komiti chetu mbali asenge jemero bilinga nini mubwata mambi igamokore gasi eno mambi ono otete korangiria omorandi ora atosabete ngori tokoro mukutana lakini mokea tenango sakiria abantu iga toinera mochama nigwe chiro ya sengero mogeni warorire abantu barosire so Reverend Bishop Mkiwango okwana manganabere na ndo tosa kolika musio mochango iga. Thank you Chief. Jeno murandi mesa kajarango kura randi ne rakini rero tini kura randi na egwa kolege ntekemo. Ntara kolege ntekyo na inde sabelinde kore kelinate bigwa na lega tebi mo director my friend Fred Ngapole ayene family yao kebuke kenekeroro na ina iguro mogano mokong okwana ndeli ngana likoro kya magombo gusebirire biya ebirebe biya nekero kogenda sebirero wategerera na inde naye gwakora kiriota keire iga setore karamporigereria umugondo yogondo chengo go simege twintuma na inde ne bituma byage setwe tinka yere tinga no simeke bituma oge soborie guseba nabantu baminto iriogo simeka na kyoko gesa naye koga ne tyokorerwa maya naye koga ne tyorerwa mabera naye bali banyori bene chando naye barora mabera somoyo bwogwancha einere mirime miyatora akore chinga kitamenya taso moboiga one kerongo chigoteba ngaturwero ngori nintagete ko bagasi nini erore kananga ira maene ntobwata magombo nonya kwaga na nigota amanyete nabokuru mocharo nainde mambi nabokorwa nainde mambi ende nabo okorwa lakini nchebuno mosombo nyasaye na abasorira somoyo bwogwancha na mabera manyene ingo mu director ito nababwato musigo abana bo mu director ambategete bala manenga mubarere sibayigunga yega ati bagusuire nonya tibago chikoguswa ekerongo chigosaba ukwana nde bunatokoreto mochango na inde bunatokorete runguri nayo nyekobwato moyo bwogwancha rende to basekogenda ekero totegerete go torusigosia tosabe mbateri bunatokorete runguri ituno mochango esani ngochere konwere korogorari nayo narire lete esani obeke gamone kerogo nintagete nayo abana bamatini bakore ngayengu acha kubareresya nonya no mwarimu arenga magomba aho ogocha gweka nabo korabe kwengenchora kiri no korwe siringi sano igo chirabe chengenchene biamono rusye dos to sabe buna bwa chirego to sabe Nasa ito muyayo tuanchete. Oyo tuari bagato ikase kese como ramarisera. Oiba no tayo. Oye. Abana bango chigoso bare meguko yaba sengenchio. Na komo mochanga sengenchio mosigore nkeye. Na asenge nyasa ne bari bara ruwa sosenye. Osesenye meguko yabo. Oseni nonyambiri biyonsi wabwate. Ba mabera imenya saone ekero ba hueri oyeria banyare ko runa yedie ko ranyare ko bakuna tiwo wanja ko kuyago koreke na asabire wetra ase kristo motoria amina wono gonta ke tutogende ga senyencho na ikure no ninche nga amangana nara matongu pakari yanda yankunire
tobase gosukonye kobwata omoyo bwogwancha nachakire n'abarimu aye gokoreta abarimu boka igo nachakire onye kore ritayati kwarenga omwarimu koro inchuga nabonda atangase goseti ntangasa lakini abara abarimu bonsi pinu inchwe etaite iyo igo notatwara kene notware siringi inchuga iga abara abarimu intero ngori ino ininta yoka iga nonye koro omwarimu inta iga na inche nkore nga province paka na inche no murandi incho maite nkoro no murandi tinkoro no mwarimu inta ingero ngori ino lakini no mchango leta igo okorona barimu mbaya incho. Thank you very much. Tangasa biamono mwalimu kora yane anko yane biamono senugu abana barimu biamono mwalimu metsera biamono ita mochango biamono barimu ngonda asa barimu boka yokuruga no mwalimu ore inchore to mochango ngotoro mochango biamono abara barimu aya naye ngokora kerinda aseke wango kia okere igona soire asa barimu tibara akora biamono mwalimu kwalitaya bano gusona ore biamono karu one ngori ya biamono atugote biamono kirage biamono intaya nabo ngo chencheri abarimu inta abarimu ncheno wande gago na inde ento base go suka ekiagira mangana naro na ito gutangaserwa abarimu biamono sana mosombo nyasao mwarimu biamono kirage karibu sana madamu maguna inche na amanyire nabora nyati matinga kwa ino mwarimu ore biamono sana ekero bago nyagocha igo ngonko genda abantu bakorokwa aba engineer onye koro mo engineer ye incho omo engineer ntoriko genda igo rero oyo romo engineer na indorega letero ngori yango nkorwande gago omo engineer ndebwe sinaro uno yo monare ndoche na ndori musani one leta ba engineer ba obwango barwero ngori omo chango tariero ngori intaye notatwara inchutangasa abara ba engineer bwango leta bwango aba engineer biamono omurisha na inde biamono ko bunjori bunja gago omo engineer yo biamono omo engineer yo no yo mwabo biamono na inde leta engineer bande bono biamono kirage igonkara asa abantu bakoro kwa barandia abarisha abakatekista incho. Thank you very much. Abarandia igomokoro na inche manye kuru maiga biamono abakatekista abarandia biamono nuonga omorandia omorisia omokatekista omobishopu omopriesti inte mochango biamono sana cosmas na koro no mochango nkorangeria reta nonya koribono iga intayo mochango rioka igo bwango omochango koro kienga ya maene ntwacha koreresia bari bakorera na inde ntwacha korra marisera abara barandia abarisia biamono morisia biamono kirage sana biamono kirage biamono sana biamono abara barandia barure na inde piganda ararue yane biamono kirage biamono sana biamono kirage na inde na arure rongori yane gaiga na inde unense moya barandia na inde siringi 800 gaiga biamono sana inta barandia murakora biamono gongera inde rongori yane no murandia monene sana aga biamono kirage abarandi bonsi abarisia inde rongori Gonate banga kero monta tegere biya sana na litora aroki na ya maene ntwachebirero gonda seto korokanga abanyanyimbo mbaro baritayire mbaro batara ritaya intangero ngorie yeino abanyanyimbo ndo kwensonye koroyomo abanyina mora agenda gaki oise kogenda torwe kero ngori kokorolekana buya kimubase gosuka kuna barindo che bakogenda titinda ngori yaboga abanyanyimbo biamono munyanyimbo ritaya ati biamono kirage biamono my friend biamono
we are not be blessed so much. Mbiamano munyanyimbo yo mokembiamano. Omonago seni sana. Abanyanyimbo korugora ali abaro. Bono go chenchinde lyolinda naro lirenga abariro gorali baroche barabwonga. No twale somoni wacha kuenda. Wale wa mama wako huko juu. Leta erongori. Ekero twarura barandi. Bono gonda abantu bakoro kwa bagambi. Onya ekoro mugambi onde kwango kende gyonsi. Icho ino interongori ino no muchango inoga. O muchango tali erongori. Erongori nero okorwa lakini ono muchango. Abagambi bonsi pi ase babetarete muchango. Biamano sana bwana chibu. Chibu itono muyago kore merememi ya. Na inde na wanda akokwa nonye gotegete gukwana. Biamano Agostino, biamano abagambi aba. Biamano Joshua, biamano mwako yochoni, biamano ekirage sana. Omoro biamano asokorete rungori. Thank you very much. Abana abagambi babwate babwato gwancho kuyabaga igonda asaba gambi bose pi mawo mugambi omusanyo ne ko rutendero omuyo gocha matanga aye babere ga baichenchi mbiamano mugambi oyo mugambi omukoro na ndo nore ningwanje pe mbiamano sana mbiamano ekirage mbiamano abagambi mugambi ngonyoriru mugakori kora yane nayo mugambi omukoro naye nganye tamanye ko gende kebindi kende mbiamano asenye nchiyogocha ko mugako yako nyagocha omukuru mugambi omukuru kora yanoyo wandate ko genda sawa nya committee wechitunduwali abanyakomiti wechitunduwali n'abasani ba director abambiamano kora mbiamano abasani ba director bali balaso bisi eyo n'abanyakomiti incho inunero ngori ino igontegete kora kero monto asagocha onye toligocha nona nabongo za kuminga aye kwancha abantu bagosimeke bituma oganyocha ko gesoboli inchonga abanyakomiti wechitunduwali. Thank you very much. Abanya committee wechitunduwali inchwango ne umuchango ndo mbiamano be blessed so much. Abanya committee mbiamano sana mparikiwe sana mbiamano ekirage mbiamano manaba seni sana mbiamano asenge nchoko igore lyogelyo nago chase nginchu yo moyo wogwancha mbiamano abanya committee tobwate keombe kende kyabasani abayiri muna bali barwete Nairobi abasani bali barwete Nairobi abayiri abana chikorera intango muchango ino mwakwa namangana maya bali barwete Nairobi abayiri abasani chikorera na abana inchinu gocha igone muchango ino gocha seni gusana asenge nchogo okemo kistebe yo onde bwensoro inchuna ye no nyato kwane tyabayiri balia na abasani bali barengo chikorera chiri incho letero ngori no torega werete inero ngori ino tiniko genda igo na tebanga kero yomo ategerenya sanya ariko guseni onye nayo goteto seni guna ekwara ategerera abayiri bali ntangero ngori ino muchango yo biamano korera biamano nabana ibuba korera biamano sana biamano chikorera china abayiri balia leto muchango ino biamano asoko teke stebu yoko inoka emerememi yatora kore no kogenda kore na bali bakorera na inde tobakonya biamano sana tobakonya asaba ni gokonywa biamano abayiri abekerage biamano asinge chero ngori biamano moiri oriko Nairobi naye naibuno moiri omuyekerage karibu sana ebermo gwa korire na inde ogende tegokora tigomo nabaseni abana bwa abayiri abayana inde bengenchene ega akinonya ni gaso boiri obona baru nabaya bare omo mantini gakorwero ngori gakorwe muchango kerase no agotoka na intu tigatomworo kinga yonere na ende mago kora nemiya na intu tigatorwe na intu tigatokore buna nera agokora into muchango yo na basa irenga nyasanya ariko basemu sana ose wekeraga abayiri aba n'abantu bengechene ne mono bono ekeona ikirega wanda tegatera igabono inumara akira gochya na raba abata na ateirega bali batarenge se byombe na ateirega abuna na ataiga inchu no korra gweka iga inchu ekeombe kega inchu gocha abantu bonse akina atiro robega uno motoyo rega imoka gocha iga
mokogota gweka iga no chokune sani inchuna morego no tatwara yo chokune sani rio kaigo kerikiendo bwate ebe ni komi ebe ni sano leta yago soka bangi na baria oikeraga ayekerio bwate no nyatwaga ni bureta tinda tikora agenda gochia oikeraga go chirogoro inchuna morego mona baseni sana soko imoka hindi kora kuna wa bisa bali gochia inchuna morego inwe omana baseni bia mona soko imoka gaki nonya na bana ba manti ni balenga no tware somoni ya inoro muchango lakini rende na indu tokolenga yena ya maene no bwato bwanchani na indi na mabe no wate bia mono kirage bia mono sana bangina abambi bia mono chimada mwechi omana na baseni sana soko imoka bali batigarete incho hindi kora agenda gochia bali yaro uraje bia mono kirage bia mono sana bali ya mogendete gocha neke ona ikeire gari bali bakonya gocha oikerana bali batigarete paka rogoraria unambari geretigo incho maiteni ndochi ngatura imoka incho ino oikeraga ekembe ke gionsi ga incho leto muchango bia mona singe nchogo kore mirime ya onye naye koga netio ruwa mawera naye barora mawera bali bakora bia mona kerage bia mona sana bia mona singe nchogo kore mirime yo be blessed so much oko imoka kwa ono kwenye nchenene paka bali barogora aria incho leta ayebe so wate nebe kambia mono bia mono kerage mo seni gusana bia mono mo seni gusana bia mono singe nchoyo ko imoka igo na korete rongorie yo incho ine nonga jetema ko gende kebindi mleke kuchoma tawa na bantaba barabwa bande intango muchango iyo bali bande mtango rupu kuchaka ari konde riga kero bali bakunya gocha koi kaiga paka incho turatira babosha oikeraga iga pakaria onye toche tinaye mokera ni gocha igoreta ekero ngori bia mono mugakate biti bia mono sana omwebu mugako naye bia mono leta ngero ngori iyo leto muchango bia mono baba bia mono ekerage natenga gurikira iriga paka uri otarare to muchanga ereta bia mono ekeraga soko imuka bia mono sana bia mono soko teke stable iyo yo koreto muchango tuwa mono nyari ko waseni sana bia mono ekeromba akonya gocha matega bonsi oyo utacha gocha paka ya leta ngero ngori no gocha maiteni naro bali bataimuka otiga abana bali turacha korra boka mate yoyoro tigarete paka maiga leto muchango ino paka moinariga ndeterango letango omuchango ino gocha onye kwale ngekiombe kerikende ase chiguru buchinatiga moseni gusana leta pitres leta oyo tararu leta bia mono ekerage bia mono sana bia mono asoko teki daddy god state wa soko toa pero ngori no tore gawo mambi no tore na ndo go ikatokore ayako nyare kana paka nyasanya ari gutosenia bia mono wa mwabo bia mono asenge choko retero ngori wa mwabo thank you e preside bia sana bia mono ekerage bia mono omona baseni sana ekero mugende tekoreta ntarasaba ningona asiekereire magega ondetario onyondoro gonta getemorumanye gusaba nabari nabakonya kogenda iga mongina kararuango manye gusaba egindo nyare gusenigwa bari gochirogoro tenamba sabere nyasaba sesenie nilinda bae neema totere nande tosabe kiagre nyasaye no monene omuya naindo monguru tato yore igoro igeri abana baho basoire meguka sengi nchokorwa mano muchanga sengi nchamatanga na magomba manene waseseni wane kero bakogenda bande nkori na bali chigari bande na magoro nyasaone na asando nyare ko baseseni ya useni meguko yabo obaruserio bitongo ne bitogomera shinchira na inde mambia kero to bwatomo yegomonye omanene nyasaye na asando ikansa saiga enema ya no buya bwo karansaiga na asabira gwetera so krusero motoria. Amen. We bless all of you. Thank you very much. You are one of my friend. Ya mana bisa to kore mereme ya ma. Abana bate nganto bwana bantu basoka basokire.
abona te banga tu abwate kwego kore kamege teigo mari mai kore soma ruwa. Thank you so much. Oru nare ko nyoru mu kwa sare ko sore nga ko sekrito angana ba ga sibare ko kore ke mu ko me ke ra ngau. Ora ti baru ci sara won sina rangiri. Ya kola kono go je kan dengan biamono kamati eri ya bole tu mambia abange na bali kamati eri abange ti matu senera onyenera ngam tu apa na baru dengan elimo mate ini kiba abata ba kawaja kwa te mambele ya kora ndo wane kwa itu ya sama kwa misi jinyi kiri biar na abata bia na mambia Mambien tu igual no me yo colega asiado ayo sigue na bata baka ne kwa ya tabaka matura ero mo yo guia e que ungu ya kira kigali kigali na akira janya kwa na ka ne kia ne e que ungu kigali anu urubi lo gali ko kama kiteba kale wa e que ungu kigali oi aye bishop bahambi lo ka bishop na wa ke kia e oh, mau anjing asal kan yang kemarin bangun karena aku pisau. Bono, tapi itu udah beres cerari nggak ke oyok kerja kan kau kira dia ya, eka. Alas kau orang kerja apa yang kau belajar? Eka sini aku tewani, kasih di gubu ya. Mamanya nggak kia apa, nak pernah aku udah mau orang yang ngau. Oh dia kasih you, suka kan? Dia kan, mau dia kasih mana kau mau tuh Otherwise, we can get about the good of holding a little. No Mali to go and Mali Morris Ramano, the other Murgi Bagaman, the Avacuan Cobranje. O Mali Navana, Varosile, the other Murgi Bagamandia. Panari Bagay, Omara, and Aquan and Rimas in Jam or someone. We can get another Coboliga, Abba Murray to Avake, to Ambique, Amara, Amaranje to go to some of the Latin. Aba mura bari bara abake wambire kuyewa njo jawo somo bere toro bere masira bara banga anjwa amara bari banga asmo okadia omo bere ko bere angria bano Murai nó trên chứ quang của cháu không nghỉ nó trên chứ quang cái gì cái này cái nào ra karibu
Wasabira marembo na mama asimbeye ntabwo kigali n'abana kibakabera asimbeye kabinaye kubakora boko bari ikintu cyose cyarambakwiye yari umuntu musaya bikasha esa nabaye bagenda cyose bagenda bari bwabene kategori cyane sana kutoka wasimbe na ndio kwa yake wacha kwa na kwa sababu tu kia Yesu Kristo ndio mtume nafasi ya kutoa hii, tupate nafasi ya kutoa viti 2 ama 3 nje. Karibu. Hello.
Tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina. Mungu ametenda kama binadamu ili Baba uweze kumkaribisha katika wote ambao wamebaki au kuhuzunika, hasa kwa watoto ambao wamebaki na majirani na watu wote ambao wanafanya naye kazi. Tunaomba Baba tutie nguvu hasa wakati huu ambapo tunahuzunika kwamba mmoja wetu ametutoka. Mungu tupatie nguvu na utupatie amani ya roho ili Baba tuweze kukubali kwamba yote ni kwa mapenzi yako. Wewe ndio ulitupatia na ndio umechukua. Jina lako lije kuinuliwa na kusifiwa. Naomba yote kwa jina la Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Poleni sana. Asante.
basinge kuzinga n'abandi baje bamurora. Abana bari injugo y'amagana n'abasohoka ni